No na pewno już zwiastun wcześniej był, że niezłą piłkę gramy, bo już mecze z Sieniawą, z Pilznem, z Kołoszyn naprawdę y, myślę, że brakuje nam tych punktów, szczególnie w tych meczach z Pilznem i ostatni mecz w ostatnich sekundach przegrany, bo tych punktów mielibyśmy więcej. No myślę, że dzisiaj zasłużone zwycięstwo, zdecydowana przewaga w pierwszej połowie, sytuacje bramkowe, a przede wszystkim to cieszy, że chłopcy grali piłką, długo się utrzymywali przy piłce, konstruowali akcje. Myślę, że to było głównym powodem naszego zwycięstwa dzisiaj. No tak zakładaliśmy sobie, że piąte miejsce w sumie, ale no, widać, że zespoły uciekają, że będzie ciężko gonić. Myślę, że dla nas jest najważniejsze mimo wszystko utrzymanie, także tutaj widać, że zespoły i Krasnowia i wzmocniły się i też punkty Wiśniowa zdobywają, także tu będzie walka na pewno jeszcze mimo wszystko jednego utrzymanie. No Kosmos wygrał dzisiaj na Krasnowi, także na pewno trudny rywal. Nie szło im, ale widzę przełamali się dzisiaj, także na pewno będzie ciężki mecz. No ale mamy punkty i na pewno pojedziemy już na ten mecz bardziej rozluźnieni i na pewno też z chęcią przywiezienia punktów.